yn adran y Ceffyl y Chwaraeon, dyn ni wedi symud ymlaen i'r dosbarth i'r... and again, yeah, let's just do that. Y dosbarth i'r ebolesu adferch neu ebolio... Oh. Okay, stand by. Derek Lewis Gale sy'n cadw cwmni i fi fan hyn yn ystod ar adran i'r Ceffyl y Chwaraeon ar rhai blwyddau sydd yn y cylch ar hyn o bryd a 10 sy'n fan hyn allan 13 yn y catalog sy'n reit da. Ydy, mae yn dda. Erbyn hyn, maen nhw'n blwyddod, maen nhw'n tueddol wedi maturo'n barod ers bod maen nhw'n llai ffwdanus pan maen nhw'n blwyddod na beth nhw'n fel ebolion i cael ei barod i'r ffair. Ac mae'n dangos, mae fe'n dosbarth reit dda. Beth ydych chi'n meddwl o'r safon yn y dosbarth yma? Mae'r safon yn dda iawn. Dwi wir yn licio sawl un sydd yn y dosbarth yma. Maen nhw'n teip byddwn ni'n licio neidio rownd arno. Ydych chi'n gweld ar y sgrin ar hyn o bryd sydd yn sefyll ar y safle gyntaf ar hyn o bryd. Dyma dyn dyn ni'n cyfarwydd iawn o weld yn y cylch yn dangos. Mae'r ceffyl yma dan berchnogaeth Daphne Thornycroft a Mrs Harriet Walsh. Tigbwn yw enw'r ceffyl yma. Yn ail, ydych chi'n gweld yma ni, mae Bobby yn dangos ar ran Mrs Teleri Humphreys, Pembroke Star Attraction, un sydd wedi ennill dipyn dros yr ha ac yn lawr yn y drydydd safle. Ydych chi'n gweld yn yma ni Miss Lucy Williams gyda cwdlic Athena. A beirniad Mr Richard Sumner wedi bod yn cadw'n iawn yn ei feddwl yn y dosbarthiadau blaenorol gyda'r swclod. Derek, yr un sy'n gyntaf yn y byd, un oeddech chi'n licio pan oedd o fewn i'r cylch. Pam, beth sy'n mor arbennig am cwdlic Athena? Mae fe'n just quality, dwi'n meddwl yw'r gair i gweud beth i fe. Mae temperament neis gyda fe, mae fe wedi setlo'n dda. Mae good swing yn ei cerdded. I fi, mae fe'n ceffyl bydd yn neud dda yn y 3 disciplin o dressage, show jumping a cross country hefyd. Wel, mae'r beirniad wedi gweld potensial yn y ceffyl yma hyd yn hyn o'n tybed. A fydd yna ryw newid yn y drefn, wrth gwrs. Mae'r Mr Sumner wedi anfon yr anifeiliaid allan i gerdded o gwmpas. Unwaith eto, so gen i weld. Wel, na, mae'r cwdlic, mae Tigbwn wedi dod i fewn yn gyntaf. Yn amlwg, yn enillydd glir yn llyged y beirniad, ond bach mwy o pendroni gyda'r ail. Gan i weld mae'r steward yn pwyntio tuag at cyfeiriad. Bobby Jones gyda Pembroke Star Attraction yn berchnogaeth Mrs Teleri Humphreys o lan orin ger Machynlleth. Ac yn drydydd felly Mrs Lucy Williams, cwdlic Athena, felly mae'r tair gyntaf wedi aros fel ag yr oedden nhw. Ti'n cytuno fe hynna, Derek? Fi mor falch bod y beirniad wedi wneud y penderfyniad hyn eto ac wedi tynnu'r ceffyl na mewn i pedwerydd hefyd. Roedden nhw yn wenu licor ceffyl na hefyd. So dwi'n cytuno 100% gyda'r beirniad. Hyd yn hyn. Hyd yn hyn, gawn ni weld. Wel, mae yna bach yn newid y drefn ynys lawr y llinell. Mae un oedd y lawr yn nes lawr tuag at diwedd y llinell wedi dod fyny i'r pedwerydd safle. Dyma ni berchnogaeth Rosita Hamer, Elliot Clifton sydd yn milfeddyg. Yn ei ddangos. A felly dyna.
fyny i'r Ceffyl Chwaraeon. Mae o'n olygfa hyfryd yma ar y fore dydd Mawrth yn y ffair iaf. Digon o cystadlu. Cynulleidfa yn cynyddu fan hyn yn cylch y ceffylau ac braf cael gweld gymaint yma yn mwynhau'r adran yma. Mae'n debyg iawn, Derek, bod mae'r adran yma'n boblogaidd iawn. Mae yna dipyn amgylch y cylch yma yn gwylio'r rhain bore yma. Oes, mae hwnna'n neis iawn i weld, achos mae'r sports class yn cael ei edrych drosto i rhyw fath o raddau. Ond mae cyfle mor pwysig yn chwaraeon diwrnod yma. Mae fe'n neis iawn i weld y cefnogaeth tu ôl nhw. Wel, yn ennill y dosbarth yma mae Daphne Thornycroft a Harriet Walsh gyda Tigbun. Llongyfechiadau mawr iddyn nhw. 1094 Tigbun. Second is 1089 from Machynlleth is Teleri Humphreys' Pembroke Star Attraction. Third, from Milford Haven, 1095, Lucy Williams, Catholic Athena. Fourth, 1088, Rosita Hammer, Tarantino. No, not at all. Sir. You're right there. You're right to have a quick word? Quick word, yeah. Yeah, lovely, thank you. Go on, don't be long, because he's a bit on his trolley. No worries. Well, dyma ni enillydd y dosbarth i'r Blwydd. Congratulations. Thank you very much indeed. Do you tell us a little bit about Tigbun? Tigbun belongs to Mrs. Daphne Thornycroft. Over there, she comes from Chiddingfold in Sussex. She bred him. He's by our old Tharborough Stannon Reverus, who's no longer with us, but he is. We did have some semen left on him, so this is a product of frozen semen. And she had the mare, which is a 4-year-old, 3/4 half-bred mare. And yes, the rest is history. Here he is, like, you know. So what is the future hold for Tigbun? It'd be an adventure, I should imagine. That's what hopefully he's going to be anyway. Well, had a bit of success along the way anyway. Thank you very much indeed. Massive congratulations. Cheers, thank you. Yeah. Thank you. Hands off. Hands together. Hands off. Hands together. Llon gyfrachedau mawr I Daphne Thornycroft a Mrs Harriet Walsh gyda Tigbun yn ennill y dosbarth i'r ei blwyddi yn adran y Ceffyl Chwaraeon. Pembroke Star Attraction.